sermon a voi thumnak hmailam thil thleng ding thu thawn pehpar aw in kan rak thok sal ding. Sermon a voi hnihnak tiang in rak ngaisaktu le in rak share saktu, cun feedback in petu nan zate parah lungawinak tampi kan nei. Pathian in nan zaten thluasuah malsawmnak lo pe hram seh. Tuizan ih kan sim dingmi cu mithianghlim lawr hnuah vanah ziang a um ding, ziang a thleng ding timi thupi hmangin a si ding ih, tawitak ten malten vun rel feng ta ka duhmi cu kan line hi, kan phone line, kan internet line hi a siat tuk tikah live khalin kan ti thei lo. Ka record ta ih cuih hnuah ka send sal ih cu hman cu minute 15 bak kan ti ngam lo. Culole cumi minute 15 te hman hi rei tuk ka post salnak dingah hin nazi pakhat khat sung lai vek tla rei ṭheu ih cuvek boruak kan si tikah a tawi zong, a tawi zong rori sim ṭul boruak ah hin kan thleng. Cumi kha a va famkim lo em ti tla kan um men ding nain sau deuh famkim deuh vun sim ding khalin kan boruak cuti a um ruangah a si timi te kha vun rel feng ta ka duh. In rak theithiam hram uh ti kha zaangfah lo dil phah in vun rel ka duh. Baibal Cathiang Korin kuat hnih bung 5 cang 10nak. Ziangahtile kan zaten Khrih thuṭhennak tohkham hmaiah kan lang leh tengteng ding. Mikip in an taksa in an rak tuahmi thil pawl a sia siseh, a ṭha siseh, an tuahmi vek in an co ding. Korin kuat khat bung 3 cang 11 in 15 tiang. Ziangahtile zohman in phum zomi lungphum siar lo a dang lungphum a phum thei lo. Cuih lungphum cu Jesuh Khrih a si. Cuih lungphum parah zokhal in sui in si maw, ngun in si maw, lungmankhung in si maw, zanthing in si maw, hrampi in si maw, fangko in si maw, a sak a si len Pathian in mikip hnaṭuan cu fiangten a langter ding. Ziangahtile cuih ni in cucu a langter ding. Ziangahtile cumi cu meisa in a phuang lang ding. Meisa in mikip hnaṭuan cu ziangvek a si ti a hniksak ding. Zokhal a hnaṭuan cuih lungphum par ih a sakmi a tang a si len lawmman a ngah ding. Zokhal a hnaṭuanmi a kang a si le a hloh ding. Asinain amah cu meisa sungih luat vekin rundam a si ding. Cathianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Mizan ah mithianghlim lawr thu kan rak sim ih, Jesuh Khrih a ra sal ding ih, a kawhhran, kawhhran caan ih zumtu pawl Pentecost ni ihsin a thi zomi, an thlarau van ih rak cawl zomi pawl taksa tho sal dingin a rak hruai kir sal ding ih, cumi tiang ih nungdam ih rak ummi pawl thi ta kher loin mitṭhep karah thi thei lo van taksa in thleng in ropitnak taksa thawn a thi ciami a tho, thlan ihsi a thomi pawl thawn a rual in mero lakah Bawipa in in la so ding, amah hmuak dingin van mero lakah lak so in kan um ding ti kha mizan ah kan rak sim. Cuih lak so ih kan um hnuah van ah ziang a thleng ding timi te hi rel ka duh. Cucu ziang a si ti len, Thesalonika kuat khat bung 4 cang 17nak a sim vekin lak so in kan um ding, cuticun Bawipa hnenah kumkhua in kan um ding a ti ruangah zumtu pawl van ah tonkhawm awknak a um ding ih, kan ṭhen zomi, thih ṭian ih kan ṭianmi zumtu pawl seh, tuah kan zumtupi hmel kan theih lomi khal tampi leitlun ah a um, an um, cumi pawl khal kha hmunkhat te ah van ah Bawipa hmaiah kan tong aw leh ding. Cumi tonawknak ropi zet zumtu hmuahhmuah, tonawknak sunglawi, thukam thar Pentecost ni ihsin mithianghlim lawr tiang ih zumtu pawl tonawknak ropi a um ding ih, Jesuh Khrih a rat sal tikah thawhsalnak a um ding ih, Pentecost ni ihsin a thimi Khrih ih a itthatmi pawl an taksa rori ṭoih thei loin a tho ding ih, an thlarau le thinlung cu, soul and spirit cu tuah van ah Khrih hnenah an rak cawl zo nain an taksa thaw rori in kawm aw sal in Pathian ih minung in sersiam dan taksa thinlung thlarau famkim tein ti thianghlim ih um in rundamnak famkim taksa thinlung thlarau co ngah in van ah zumtu hmuahhmuah tonkhawm awknak um ding ih a nom dan ding hi cutawkah malte vun rel tuah ka duhmi cu a si len ti thusuhnak ummi cu van ah hin kan thei aw kem? Thuṭhimnak ah Moses, Paul, Peter pawl kha teh kan va thei mei kem maw? Hihi Paul, hihi Peter ti Jesuh ih in simsak, hmel theihternak kan ṭul kem maw, automatic in kan thei mai kem, thei lutuk ding. Ziangah maw, hmel dangdamnak tlang ih Elijah le Mosi an rat lai ah Peter, John le James in an rak thei mai. Hi tlangah kan um lan ding, na hrangah pakhat, Mosi hrangah pakhat, Elijah hrangah thlamte kan sak kei ti kha. Ziangtin Elijah le Mosi an rak hmu maw, an dam lai ah hmu ban lamlam hlah. Moses le pawl, Elijah pawl cu thukam hlunpi, hlanlaipi ih van rak thleng zomi an si. Peter le pawl cu thukam thar a si. An thuhla cu an thei, asinain an hmel an rak hmu dah lo lawlaw. Asinain direct in an thei cih. Jesuh in hi ho khaw, Elijah ti rero mi, hi ho khaw, Mosi ti rero mi ti a ṭul lo. Cun milian pa hman in hell ram ihsin Abraham le Lazar a thei lai. Cu si ahcun zumtu hi van ah thei awknak um kem, um lutuk hi ka nu ka pa, aw ka unau, hi ka ṭhen zomi ka pa ka nu a si ti khal hi introduce tuah rero, hmel theihnak tuah rero ṭul lo in kan thei tuk ding, thei awknak um ding. Amah lawngte vanram kan thlen tikah mai sungkua vial leitlun bang ih duhdawt awk hleicetnak, lainat awk hleicenak kha um loin Pathian sungkua pakhat vek rori in unau suak khat vekin kan zaten van duhdawtnak, Khrih duhdawtnak in in tuam thluh ding ih thleidan awknak um lo in duhdawt awknak in kan khat ding tinak a si. Cucu van ah tonkhawm awknak um ding. A pahnihnak ah ziang a um ding? Bawipa kan thangṭhat in nasa takin, Jesuh Khrih in rundamtu thangṭhat in, kan awi ding, thangṭhatnak hla thawn Hallelujah hla kan sak ding ti kha Thupuan bung 19 sunglam ihsi kan siar vivo len kan hmu. Curuangah Bawipa thangṭhat in caan kan hmang ding. Cuih hnuah ziang a um ding? Laksawng thu ih thuṭhennak a um ding. Hi Korin kuat khat bung 3 cang 11 in 15, Korin kuat hnih bung 5 cang 10 pawl ah fiang tein kan hmuhmi cu Jesuh Khrih hnen kan hung thlen tikah laksawng thu ih thuṭhennak um ding. Hrekkhat in van ah cuvek laksawng co le co lo kan um awkah, thleidan awknak um si ke cu rundamnak hi laksawng a si zo, a dang laksawng a um nawn lo an ti. Rundamnak hi laksawng a si lo. Hi cu free gift, a lak ih pekmi a si. Kan ṭuan man in pekmi a si lo. Laksawng timi cu ṭuan man, zuam man pekmi a si. Asinain rundamnak cu kannih zuam man a si lo, a lak ih in pekmi a si. Cuih rundamnak cu piangthar hmuahhmuah in kan co tlang thluh, kan comi khal a tetum a um lo, a hnget deuh le hnget deuh lo khal um lo, kan co dan a bang rep thluhmi a si ti kha a vun rel feng ta ka duh. Asinain van kan thlen tikah kan pianthar ni ihsin Pathian ram hrangih kan hnaṭuan dan ih zirin Bawipa in laksawng in pek dingmi hi van ah um a si. Rundamnak cu tu rori kan zum ve tein kan co, laksawng timi cu van kan thlen hnu ih in pek ding. Rundamnak cu ṭuan man si loin zaangfahnak zumnak ruang kan comi si. Laksawng timi cu kan ṭuan man, kan rinum man Pathian in pek bet dingmi a si. Thleidan ruang ih in pek ding a si lo. Anih cu a hmelṭha, anih cu mawi ti ruang ih thleidan ding a si lo. Himi thuṭhennak, Khrih thuṭhennak hmai kan hung ding ding. Cumi cu hell ram le vanram thu ih thuṭhennak si loin laksawng thu ih thuṭhennak si ding cu Bema Judgment tiah an ti. Thuṭhimnak ah bawhlung puai a um ih team 10 an zuam aw ih pakhat, pahnihnak, pathumnak tiang an um. Pakhatnak cun silpi le paisa tam zet an ngah. Mipi hmai an pek kha hruaitu pawl in an thleidan ih an pek si lo. An zuam man, an thiam man an pek. Cuvekin vanram kai cu kan thiam man, kan zuam man si lo, zaangfahnak rundamnak a si nain van kan thlen hnuah kan pianthar ni in Khrih hrangih kan tuarnak man le a hrangih kan ṭuanmi man kha hniksak in kan um ding. Zawi hnaṭuan khal a kang theimi cu anmah tak cu rundam an si ding ih mei sung ih suak vekin rundam an si ding. An ṭuanmi kang thei lo pawl in lawmman an hmu ding ti kha Korin kuat khat bung 3 cang 11 in 15nak a fiang tuk ih in ngansak ruah el theih a si lo. Vanram ih laksawng thu a si kha kha. Martar pawl, Khrih hrangih martar mi rinum pawl an ding ding. Cuih ni ah mi hrekkhat in cuvek vanram ah a um lo, thleidan awknak um ding a si si an ti. Cuvek um lo sehla Khrih hrangih taima tak ih a zuamtu pawl hi ziang so an taimak le an zuam man piangthar ceuceu lakah um ding, piangthar tisa daithlang zet ih ummi le Khrih hrangih martar tiang hman pe aw ngamtu, Pathian in vanram thlen fangfang lawng ziang kha lawmman khal a tuah lo si ahcun Pathian hi ṭaya lo sawn a si ding, a tuah lutuk ding timi hi Baibal ah fiang tein kan hmu. Ngai hnik uh, ka ra cing ding, mitin an thil ti vek ih pe dingah ka lawmman khal ka hnenah um, tiah Thupuan bung 22 cang 12nak khalah fiang tein Jesuh in a rel. Curuangah um ding, lawmman zemnak um ding, cutawkah van thleng ceuceu, rundam si ceuceu ah laksawng co le co lo kan um lai ding. Laksawng a cotu pawl hin Cu hmanah vanram ah hin laksawng tampi a dang khal a um nain sui lukhum tla hi a phun in a ci in ci nga lai kan hmu i lungawinak lallukhum, ropitnak lallukhum, cun siat theimi lallukhum, nunnak lallukhum le lungawinak lallukhum tiin lallukhum panga ci nga a um. Cumi pawl hi mi hrekkhat in hnihsuaksainak tla an hmang, kei ka hai lo. Ziangso cucu ka lu ah panga lai khal co sel ka khum liailiai ke maw an ti, Pathian thu an theih lo ruangah. Cuvek i rel ngamtu evangelist tla an um ṭheu i zaangfak za Bible a taw le lu kha thei lo pawl an si. A ngaingai cun khai laksawng kan ngahmi khal kha ka fate in tlawng ah laksawng an ngah i medal te an ngah, an ra tlung i tahṭhimnak ah lawmman laksawng, pa, himi te hi tlawng ah thiamman ka ngah hau kho an ra ti tikah ziang tluk in ha in ti lungawi. Cui laksawng te cu in ra hlan i ka kut te in rak pek tikah ka lungawi tuk. Cuvekin kan laksawng ngahmi ṭuanman laksawng khal hi kanmai sunlawinak ding a si cuang lo. Jesuh Khrih kehram ah kan ret leh dingmi a si. Cutikah Thupuan bung 4 cang 10, 11nak ah fiang tein kan hmu. Upa 24 pawl cu an kun i lal tokham par i a totu i hmaiah an lu i lallukhum cu an ret, an sep, an ret a ti vekin Jesuh Khrih kehram ah kan ret ding i kan laksawng a ret tam pohpoh Bawipa hi kan sunlawih theinak ding, Bawipa kan ti lungawi tamnak ding a si. Curuangah laksawng hmu ding rori in tlan uh tiah Korin kuat khat bung 9 cang 24, 27nak ah Paul in Khristian nun cu tlan zuamnak thawn a rak tahṭhim. Laksawng ngah ding rori in tlan uh a ti vekin laksawng pek awknak a um ding. Cui hnuah ziang a um ding? Tuufano nupi neihnak. Kannih hi Korin kuat hnih bung 11 cang 2 cang 3nak ah pasal pakhat, fala him vekin pasal hnen ka lo pek thei lo, pasal pakhat ka lo hual sak tiah Paul in a ti vekin Khrih hi kan pasal ding a si. Kannih hi kohhran hi zumtu hi a mo ding kan si. Nei awknak puai van ah hin mithianghlim lawr hnu a um ding. Leilung tlun i mo puai menmen vek si lo ding. Nikum ah khan India ram le Asia ram i milian bik Ambani in a fapa nupi ṭhit puai tuah i leilung tlun i mihing thang deuh pohpoh a sawm thluh i paisa ti cawk lo an cem. A mak i mak, mak i mak hi an cem. Mimal laksawng a pekmi, a sawmmi pawl laksawng a pekmi hman kannih dam sung i kan neih ban lo dingmi thlir a si. Cutluk in a pe. Cu hmanah a lennak hi 1 point hman a kim lo, 0 point ti fang lawng a cem lai ti si. A turu tuk, India ram i nei awknak hi turu bik lam an timi a si. Cumi tla cu vanram i Khrih thawi kan nei awknak puai, zumtu pawl thawi kan nei awknak mo puai a thleng dingmi, tuufano nupi ṭhit puai a thleng dingmi, Thupuan bung 19 khal i nganmi kha, cumi thawi tahṭhim cun leitlun i puai vek men hi cu rel tlak khal pakhat hman a um lo. Cutawk hmun ah cun Khrih i mo kan si ding i a kohhran pawl hi ziangtluk in ha canvo ṭha kan neih ding. Cui caan i sawmmi mo puai, sawmmi hmanmi thluasuak an si tiah Thupuan bung 19 cang 7nak, cang 9nak lamah khan a ti. Sawmmi men hman, mo puai sawmmi men hman thluasuah co an si ahcun kannih le phei hi cu a mo ding pawl cu ziangtluk in ha a sunlawi ding. Curuangah cui nupi ṭhit puai a um ding i lungawinak in kan khat ding. Zo vek khal mo puai ni cu kan sunlawih ni a si vekin sunlawihnak in Pathian in khatter ding. Kan pasal a simi Jesuh Khrih kan sunlawih thawn, a mo a simi a kohhran a zumtu pawl thawn nei awknak puai um ding. Pathian thangṭhatnak um ding, zumtu pawl hmun tin i ta kan tongkhawm aw ding i lungawinak in huat awknak, natnak, tluksiatnak, sual hliamhma tuarnak um nawn lo, kumkhua damnak nei in Bawipa i hmaiah Pathian kan thangṭhat tlang ding, tonkhawm awknak um ding, laksawng thui thuṭhennak a um ding, cui hnuah tuufano nupi ṭhit puai a um ding. Cumi cu mithianghlim lawr hnuah a tawinak in van ah a thleng dingmi a si. Cumi cun in rak hmuak, in rak hngak zumtu pawl kan thanau hlah uhsi. Leitlun ah kan duh vek kim loin kan duh thusam kim thei lo ruangah, damlonak ruangah, kan siphuai ruangah, kan innsang ruangah, na nguah ngon um khal sehla kha lawnglawng zo in buai hlah, tumkau keng i tuufano hmai kan len ding caan khi vun zoh hman a rei nawn lo ding. Cumi in in hngak, cui retheihnak hmuah kan hngilh thluh lai ding i kumkhua lungawinak in cui hmun ah cun kan khat lai ding a si ti hi tuizan ah thazaang pek ka duhmi si. Ngaitu nan zaten Pathian thluasuahnak lo pe seh.